zdobyliśmy jakoś dużo. 31 łapek w górę. No, cieszę się. Bardzo. Bardzo. Bogaty odsłonecznika. Oglądajcie moją playlistę fajną. Jest jeden mążny, jeden gościa, jeden gościa. A może nawet też Salamana. Macie różne kanały. To nie takie, wiecie, dla was nie fajne. Ale to różne fajne. No ale nie muszą być wszystkie oczywiście. Nie muszą